arkadaşlar, Pro Gamer 66 kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Euro Truck Driver oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunu indirenleriniz belki vardır. Bu arada kanal hatırlarsanız Ay Yıldız'dım. İsmini değiştirdim. Bir de videoları sildim. Çünkü bayağıdır video atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim kanalın ismini değiştirdim. Pro Gamer 66 diye. Bir de videoları sildim. Neyse. Bir zaman yolculuğumuza çıkalım arkadaşlar. Ben bayağı gittim. Şimdi bayağı gittim. Sonra uyudum. Kapattım tableti, yemek yedim. Hemen şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar hız sınırları var. Buralarda çok fazla giderseniz, hızlı giderseniz size ceza veriyorlar. Olay bu. Neyse devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kardeşim odayı bastı. Neyse. Temizlik edelim. Karşıma gidip geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse ben buraları silerim herhalde. Ya silmem değil. O zaman niye konuşuyorum ki sileceksem. Neyse. Devam edelim. Silmeye gerek yok. Neyine silmem ki. Arkadaşlar bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben bayağıdır yolculuktayım. Bayağı bir ilerledim. Hatırlarsanız Ay Yıldız kanalının videolarını izlediyseniz Euro Truck gelecek demiştim. Geldi. Sizi kırmadım. Ne gelecek dediysem gelecek. Bundan sonra hemen bir tane daha video çekeceğim. O da Euro Truck olacak sanırım. Bu bayağı bir seri olacak. Araba niye yana gidiyor? Benim suçum var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Onun suçu o yana kayıyor. Ben ne yapıyorum ki? Neyse korna basalım da Türk usulü. Neyse. Ya şu silecekler niye çalışıyor ya? Kontrol kaybetme. Vurma. Arkadaşlar oyunun kontrolü biraz zor. Arkadaşlar ben direksiyon modunu aldım. İsterseniz şöyle çevirmeli, tablet döndürmeli de oluyor. Ama bir de butonlu oluyor. Ben bütün oyunlarda direksiyonu tavsiye ederim. Direksiyon bilmem daha keyif verici. Şuradan döndür. Şuradan girelim. Hop. Ters dönecek. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda da ben tekrar kendi mahallemize döneceğim. Zaten kargoyu da oraya bırakacağım. Sonra ikinci videoda ya başka bir teslim yapacağız. İnşallah. Zaten yeni bir kanalımız. Yeni kanal diyelim arkadaşlar biz bunu. Yeni kanal. Ayarları. Şu an son bir olmuş. Bir 10 dakika çek. Ay dur. Arkadaşlar siz göremezsiniz burada. Zaten mobizenin kayıt şeyi güçlü değil. O yüzden gördüğünüz gibi yanında bir direksiyon daha var. Arabadaki direksiyon değil, yanında bir tane daha direksiyon var. Onu ben dokunmatikle hareket ettiriyorum.
İnşallah bilgisayarda gelecek. Arkadaşlar oyunda böyle şeyler var. Doğa deneyim mesela. Hep yüzlü. Kapat. Neyse arkadaşlar biraz sus kaldım. Duralım biz burada. Tren gelecekmiş. Tren gel. Arkadaşlar oyunda böyle küçük ayrıntılar da var. Mesela kaza falan yapan şeyler de var. Evet arkadaşlar biz hızlı bir geçiş yaptık az önce gördüğünüz üzere. Ben oyun esasında konuşmayı pek sevmem. O yüzden kusura bakmayın, Gangstar Vegas parayla yükledim arkadaşlar. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videodan sonra 2 video daha atarım belki. Ya da yarın atarım onu da. Gangstar Vegas çekeceğim. O çok güzel bir video olacak eminim. Şimdi arkadaşlar kargoyu şuraya bırakıyoruz. Yine gidelim. Bu kırmızının bittiği noktada şu beyaz zaten arabada navigasyon var. Orada beyaz kısım bizim yer. Şimdi kargoyu bırakacağız. Kargoyu bırakacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere bizim taşıdığımız bir şey var. Onu bırakacağız. Şimdi dur. Çap. Bence bu daha mantıklı. Auto kendi park etsin mi diyor. Ben bir kendim deneyeceğim, olmazsa kendi yapsın. Arada sırada adam da konuşuyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Dikkatinizi çekerim. Yok. Arkadaşlar pardon. Yapamadığımın farkındayım. Üzerim. Yok kardeş, ben pardon. Ben kendime hakkımı bırakıyorum. Ben park edeyim. Şurada iyi midir? Biz niye düz park etmiyoruz ki? Ben hep geri doğru park etmek zannediyorum. Lazım diye zannediyorum. Tamam arkadaşlar. Evet. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Başka bir Euro Truck videosunda görüşmek üzere. Bay bay.